أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الميعاد، أما بعد. Yang kami hormati, yang lôn tuan banggakan dan lôn tuan peumulia, yaitu para teungku, teungku khatib Masjid Gampông Gurée geutanyoe, Teungku Abdurrahman. Yang lôn tuan hormati imum Masjid Gurée geutanyoe, yang lôn tuan hormati imum mukim, lôn tuan hormati ketua remaja masjid, ketua pembangunan masjid keuchik nyang na di dalam pemukiman nyoe, para tokoh masyarakat, alim ulama, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Geutanyoe bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, bak malam nyang berbahagia nyoe mantong geubri keuseumpatan dan keuseuhatan oleh Allah sehingga dapat geutanyoe bersilaturahim di dalam masjid nyoe, yang silaturahim merupakan anjuran dalam agama geutanyoe, dan faedah dari silaturahim itu cukup le neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Antara lain, silaturahim memberikan mudah rezeki dalam udeb geutanyoe. Silaturahim memberikan umur panjang bagi geutanyoe. Silaturahim mendatangkan kebahagiaan, kesejahteraan bagi geutanyoe banmandum. Para alim ulama yang dirahmati Allah, geutanyoe ka lheueh tadeungoe dan ka lheueh takalon peue nyang talakukan bak malam nyang berbahagia nyoe. Dan ka lheueh tadeungoe naseuhat telah geusampaikan lé gurée geutanyoe, dan realita keunyataan nyang ka lheueh tapeubuet saat nyoe, yaitu santunan kepada aneuk yatim piatu nyang na di teumpat geutanyoe nyoe nyang mampu geutanyoe lakukan, dan itu merupakan sesuatu yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Allah neusampaikan kepada geutanyoe terkait dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dalam ayatnya, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dipeugah lé Allah, "Hana kamoe kirém gata, hai Muhammad, yaitu kecuali untuk mendatangkan rahmat bagi sekalian alam." Di misi daripada Islam itu adalah menjadi rahmat bagi sekalian alam. Karena misi utus Allah neuutus Muhammad untuk menjadi rahmat, kasih sayang, kedamaian bagi seluruh makhluk Allah. Islam itu datang bukan hanya rahmat bagi manusia. Islam itu datang bukan hanya rahmat bagi sesama geutanyoe ureuëng Islam. Islam datang bukan rahmat kepada ureuëng nyang kaya. Islam datang bukan rahmat kepada ureuëng nyang gasien. Islam datang bukan rahmat kepada ureuëng nyang na jabatan. Tapi Islam rahmatan lil alamin. Kalau ada Perilaku ureuëng Islam dalam taudeb nyoe nyang hana rahmat bagi makhluk Allah nyang laén, menunjukkan geutanyoe hana sesuai dengan misi neuutus Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa Taala. 12 Rabiul Awal, di mana Allah neupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tujuannya adalah rahmatan, beujeuet keu rahmat, bukan untuk laknat bagi makhluk Allah seluruhnya, rahmatan lil alamin. Meunyoe kamoe nyang beuet-beuet, nyan makna alamin nyan adalah ma siwallah. Nyang kon Allah nyan bandum alam. Kaméng, iték, manok, kayèe, batèe, nyan bandum alam. Jadi, Islam itu rahmat bagi kaméng. Islam itu rahmat bagi manok. Islam itu rahmat bagi bak kayèe. Islam itu rahmat bagi tetangga. Islam itu rahmat bagi anak. Islam itu rahmat bagi ureuëng inong. Islam itu rahmat bagi ureuëng agam. Islam itu rahmat bagi ureuëng tuha. Islam itu rahmat bagi sekalian alam. Kalau na di antara geutanyoe nyang geutanyoe kon jeuet keu rahmat bagi gob, nyan hana sesuai ngon rahmatan lil alamin. Babah geutanyoe nyang hana jeuet keu rahmat bagi gob, hana sesuai dengan rahmatan neuutus Rasulullah. Meunyoe na buet geutanyoe nyang hana rahmat bagi gob, maka nyan kon misi daripada keislaman nyang oleh Allah neuutuskan Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi ini. Para hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, terkait dengan peristiwa lahir Rasulullah, kita yang berhadir di sinoe, geutanyoe nyang na nyoe, lôn kira nyoe kon mualaf. Geutanyoe ka meuketurunan. Mulai ubit ubé-bé aneuk geutanyoe saat nyoe nyang tasantuni, sudah kita dengarkan tentang peristiwa Maulid, tentang peristiwa lahir Rasulullah, peristiwa Isra Mi'raj dan sebagainya, dan peue tujuan daripada neuutus Rasulullah. Sudah paham. Makanya pada malam yang berbahagia nyoe, silaturahim lôn ngon awak droen tidak akan pernah, mungkin lôn hankan lôn singgung tentang kelahiran Rasulullah, tetapi lôn lebih kepada menitik berat kepada beberapa ketentuan hukum yang berlaku di dalam kehidupan geutanyoe sebagai umat nyang na bak saah nyang berbahagia nyoe. Ha? Bunoe na deungoe pengumuman dari ketua remaja masjid meukeunong nyan. Uroe na khanduri peunoh masjid. Ha, nyan meukeunong nyan. Uroe na khanduri, han lôt peukarangan masjid ngon ureuëng jak seumayang. Nyan nyang nyoe nyang jak seumayang, nyang jak sabe-sabe. Nyang jak bak uroe khanduri tok, nyan kareuna khanduri, kon kareuna seumayang. Tapi jeuet cit daripada hana. Meunyoe nyan keunyataan bak geutanyoe ureuëng Islam nyang na pada akhir zameun nyoe, sungguh geutanyoe dijajah oleh gob. Geutanyoe selalu mengatakan ureuëng Islam ka ipeumurtad, ureuëng Islam ka dijajah, ureuëng Islam ka diinjak-injak. Mandum kita bercerita tentang ureuëng Islam meunoe gob, meunoe gob, meudeh gob, nyoe gob nyan. Tapi geutanyoe tahu terhadap nyan. Geutanyoe leumah dalam membekalkan droe geutanyoe Umat Islam nyang na bak zameun nyoe leumoh dalam rangka menggali ilmu pengetahuan, terutama sekali dalam masalah keislaman. Dalam salah satu hadis neupeugah lé Rasulullah, "Wa mal hayatul Islam illa bil ilmi." Tidak hidup Islam itu kecuali dengan ilmu. Seberapa besar penguasaan ilmu Islam oleh ureuëng Islam, nyang keudit nyan Islam nyang na bak ureuëng nyan. Teukeudi ilmu Islam itu tapeugah 100%, meunyoe na takuasai 50%, ka keuh limong Islam lam tuboh geutanyoe. Na takuasai 10, keu 10, 15, 15, 20, 20. Wa mal hayatul Islam illa bil ilmi. Tidak hidup Islam itu kecuali dengan ilmu. Dan Allah sudah neusampaikan bak geutanyoe melalui ayat Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari Arafah nyan, yang terakhir, Allah neupeugah ka neusempurnakan bagi gata, hai Muhammad, dan umat-umat gata tentang agama. Menunjukkan seluruh aspek kehidupan ureuëng Islam nyan ka terpenuhi, ka lengkap, ka na. Nyang leumah peucit, geutanyoe mantong tidak menguasai. Tidak ada permasalahan yang muncul bak akhir-akhir dunia nyoe jinoe yang kira-kira jih butuh ijtihadi yang baru, tidak ada. Semuanya sudah ada persamaan-persamaan yang ka geuwariskan oleh ulama-ulama yang awai. Enteuk, silakan neuci tanyong enteuk watée trok bak watée geutanyoe tanya jawab. Meunyoe nyang inong, neucatat nomor WA, enteuk neu-WA. 0822 7575 1238. 0822 7575 1238. Kana droe jiôh that sideh likot. Teuntanyong. Tanyong. Lôn menginginkan malam nyoe menjadi penyemangat bagi geutanyoe bahwa Islam itu sudah sempurna. Nyang kureueng geutanyoe. Islam itu sudah kuat. Nyang leumah geutanyoe. Jadi, jangan pernah umat Islam nyoe menyatakan ataupun beriktikad ataupun zan bahwa agama geutanyoe mantong kureueng. Agama geutanyoe mantong leumah, tidak. Agama itu sempurna. Yang lemah siapa? Geutanyoe. Pakon leumah? Meunyoe geupakat beuet, nyan 15 droe ureuëng beuet. Apalagi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang na jabatan meubacut. Nyoe sinoe hana teupeue lôn. Tapi meunyoe bak daerah lôn, tingkat jeuet keu keupala lorong mantong ka hana ikot beuet lé. Sang-sang ngon jeuet keu keupala lorong malem geuh nyan. Gohlom tapeugah jeuet keu camat. Hana kolerasi, hana hubungan antara jabatan dengan alim, hana hubungan nyan. Kecuali jabatan nyan yang dilahirkan oleh kealiman, itu baru na hubungan. Sidroe ureuëng lé geuh nyan jeuet keu camat, nyan ngon jeuet keu camat hana teuntée malem geuh nyan. Ngon jeuet keu camat hana teuntée na iéleumé teuntang seumbahyang geuh nyan. Deungon jeuet keu keuchik hana teuntée na iéleumé teuntang seumbahyang. Maka bék watée jeuet keu keuchik ka hana lé beuet. Watée jeuet keu keuchik ka hana lé ikot peungajian. Sang-sang ngon jabatan keuchik jeuet keu malem, meupané na nyoe. Enggak ada tu. Jabatan itu alat bagi geutanyoe. Makanya tapeugah teuk jinoe, ureuëng Islam rata sagoe dipeumurtad. Pakon jeuet keu ipeumurtad? Gara-gara ureuëng Islam hana kong ilmu peungeutahuan. Meunyoe tajak keudeh u Singkil, na dua boh keucamatan di Singkil. Nyan nyang 30% ureuëng Islam, 70 ureuëng non-muslim. Nyan nyang 30% nyan rab bacut taho ngon 70. Rab bacut taho ngon 70. Maka na kasus di Singkil. Peue kasus di Singkil? Sidroe ureuëng calon keuchik. KTP Islam. Nah, calon keuchik. Ma meunyoe ureuëng Islam dalam kanun desa nyan, deungon kanun gampông nyan, kan payah teh baca Al-Quran. Kana hana jeuet geubaca Al-Quran, geupeugét surat teubiet dari Islam. Karena bagi gobnyan teubiet tamong Islam nyan lagée aneuk yai. Ha, peugét surat, "Saya keluar daripada Islam dengan kesadaran sendiri." Nyan ban cara. Demi untuk meuneumpok jabatan keuchik. Hebohlah di Singkil. Komunikasi keunoe u Banda Aceh. Dipeugah teuk, awak droen neujak meurumpok ngon gobnyan, neuba kanun. Geutanyoe di Aceh nyoe kana kanun, Kanun Pembinaan dan Perlindungan Akidah. Kanun nomor 8. Kanun Pembinaan dan Perlindungan Akidah. Neupeuleumah bak gobnyan. Apabila na sidroe ureuëng muslim keluar daripada Islam, nyan gobnyan meunyoe hana geutem keumbali, keunong cambok 80 goe. Peue geutheun cambok, peue geuwoe bak thot. Keucuali geupindah KTP keudeh u luwa Medan, u luwa Aceh. Seulama na di Aceh, harôh theun cambok. Watée tapeuleumah kanun keunong cambok, lakée tamong lom. Hana adeh calon keuchik. Itu kenapa? Mudah that-that geutanyoe teubiet tamong. Karena hana ilmu. Hana ilmu. Nyoe gohlom na misionaris nyang trok bak gampông-gampông geutanyoe jak jok péng diyuem lagu. Nyang lagu nyan hana teupeue lé geutanyoe. Lagée na teungku-teungku lé geuhnyan masyarakat nyang hana geuteupeue bahasa Arab. Asai ka bahasa Arab, amin laju geuhnyan. Asai ka bahasa Arab, amin. Pane na nyoe bahasa Arab, amin. Pernah kejadian, lôn jak bloe eungkôt u Peunayong. Na sidroe ureuëng geumeusadeue bak tameh Peunayong, bak tameh nyan Pasai Eungkôt. Bajée putéh, na nyoe lom. Ha, geutheun nyan sehat ureuëng, kon ureuëng sakét, sehat. Ijok lé péng lé ureuëng nyang jak, sabai lakée seudeukah, ijok lah péng. Watée lheueh ijok péng, geubaca doa lé gobnyan. Ha, geubaca doa. Peue doa nyang geubaca? "Allahumma tahrimna ajrahu." Ha, "Allahumma tahrimna ajrahu." Na ureuëng kana doa mangat that bak geudeungoe, phon geujok 5.000, hana geutamah 10. Sabab geupike göt that doa. "Allahumma tahrimna ajrahu," geubaca doa. Keubeutulan lôn lewat, lôn deungoe doa nyan. "Allahumma tahrimna ajrahu." Padahai doa Allahumma nyan na la sebenarnya. Dan doa nyan kon doa bak takbir nyang keupeuet seumayang manyét. Ha, kan? Doa bak takbir nyang keupeuet seumayang manyét. Tapi na la. "Allahumma la tahrimna ajrahu," ataupun ajraha. Di gobnyan geupeugadôh la. Tapi di ureuëng nyang hana geuteupeue, geupike bahasa Arab doa, le deh geujok seudeukah. Padahai meunyoe geuteupeue ngon payah tampa ureuëng. Sabab peue makna jih? "Ya Allah, bék neujok pahala keu ureuëng nyoe." "Ya Allah, bék neujok pahala keu ureuëng nyang meuseudeukah." Maék beutôi. Tapi ka keuh lagée nyan kana bahasa Arab bunoe. Kana bahasa Arab. Dan di geutanyoe ureuëng Aceh lawét noe, ureuëng teuceuek dum nyoe. Peue teuceuek? Meunyoe kon Arab, sang hana beutôi. Teupakat gampông droen peue beuet kitab Jawoe? Oh, hana hi Jawoe. Keucit kamoe Arab. Ha, hana beutôi, keucil that Jawoe. Arab tabeuet. Padahai nyan meuteukrek lagée deungon. Pane na nyoe bak Arab-Arab nyan jih. Yang penting kan ilmu pengetahuan dan sesuai ngon geutanyoe. Meunyoe awak droen hana jeuet Arab, neubeuet bak ureuëng nyang jeuet Arab, nyan nam pat-pat dipeungeuet droen. Watée dipeungeuet, di tukang peungeuet, dikhém ka na ka ipeungeuet droen. Idroen hana neuteupeue ka ipeungeuet, meuneukhém teuk. Padahai jih dikhém, pakon dikhém, ka na ka ipeungeuet droen. Ka na droen hana neuteupeue Arab. Tapi meunyoe Jawoe, alhamdulillah, jeuet lah geutanyoe bacut-bacut tapo. Ha, maka jih meunyoe droen nyang hana jeuet Jawoe nyoe, bék nak beuet Arab, beuet Jawoe mantong. Dan bék hina that Jawoe. Tang-tang Jawoe nyan keudeh, apa ta'a tukang peugét bak geutanyoe. Padahai kitab Jawoe nyan cukup tinggi-tinggi kajian cit dalam kitab Jawoe. Bak meunyoe tabeuet masalah, bukon tinggi gitu. Ha, jadi bék tertarik kepada kearab-araban. Meunyoe geutanyoe hana jeuet bahasa Arab. Tapi meunyoe droen jeuet bahasa Arab, ya silakan. Ha, tapi lôn kira geutanyoe nyoe hana that peukheun dekat deungon kearab-araban nyan. Nyang that jeuet geutanyoe, mayoritas geutanyoe nyang jeuet kitab Jawoe. Maka nyan bék rasa hina deungon tabeuet kitab Jawoe. Peucit, beuetlah nyang jeuet. Sabab meunyoe hana, ya, kan, kitab Jawoe meunyoe geutuléh oleh ureuëng Pidie keunoe, kitab Jawoe keunan geutuléh lé ureuëng di ureuëng maséng-maséng. Na ureuëng Aceh Selatan, na ureuëng Aceh Rayeuk, na ureuëng Aceh Pidie, ya kan? Nyan akan terbawa tulisan gobnyan dalam kitab menurut bahasa maséng-maséng. Nah, makanya na kitab Jawoe nyang bang, bang ju, nyang azan bunoe bang. Kon makna bang aduen deh nyan. Sek bang laju geutuléh. Disunatkan akan bang. Peue bang? Ha. Na meunyoe ureuëng nyang tuléh ureuëng Aceh Selatan, lam kitab Jawoe geupeugah meunoe, "Hana sah lah meunikah deungon mamaknya." Nyan meunyoe geutanyoe deungoe disinoe peue keujadian? Boh peue geujak peugah han sah meunikah ngon mak, boh pane teumpok nyan. Meunyoe ngon mak teuh hana sah meunikah. Peue geujak peugah lom hana sah meunikah ngon mak. Padahal bahasa Aceh Selatan, makna mamak nyan adék mak. Adék mak nyang agam, nyan mamak dih hôi. Ha. Ha. Man meunyoe teukeudi hana jeuet meutasura hana sah meunikah ngon mak. Peue pesan peugah ngon mak? Jadi makna mamak nyan, nyan dalam bahasa Jawoe Aceh Selatan adalah adik mamak, mamak dikheun. Makanya meunyoe tajak daerah Kluet Selatan, tajak daerah Manggeng nyan, "Di mana mamak? Ke mana hom jak mak? Mamak ke hom jak?" Nyan bék dipike mak inong. Di panggilan kepada adik. Ka. Kembali kepada bunoe nyang lôn keuneuk sampaikan peue? Bahwa geutanyoe bunoe harus menjadi rahmat. Salah satu yang ingin lôn keuneuk sampaikan, yang akhir-akhir inoe dalam lembaga pendidikan. Peue dalam lembaga pendidikan akhir-akhir inoe? Meunyoe aneuk miet nyang salah, didenda. Nyoe meunyoe lembaga pendidikan nyang tradisional, salafiyah, nyoe hana. Tapi meunyoe lembaga pendidikan terpadu, nyoe na. Ataupun rumoh sikula. Aneuk miet teulat ijak, denda lé keupala sikula, yue ba bungong singoh saboh pot. Aneuk miet teulat balek bak pesantren modern, keunong denda 50 ribèe. Salah. Nyan tidak boleh. Han jeuet nyan. Peurtama ilèe takalon ngon akai. Aneuk lôn teulat trok bak pesantren. Didenda 50 ribèe. Nyan peue denda aneuk lôn, peue denda lôn? Ureueng chik idenda. Nyang salah aneuk idenda ureueng chik. Hanjeuet nyan. Meunyoe aneuk yah jih kaya, meupikiran itan, 16 goe lheueh nyan dipeugöt salah lom. Jadi tidak boleh. Jadi di dalam dunia pendidikan tidak boleh memberikan sanksi finansial kepada aneuk-aneuk yang melakukan pelanggaran. Nyan hanjeuet nyan. Nyan bak rumoh sikula hanjeuet neudenda aneuk miet dengan bentuk uang. Karena itu tidak akan menjadi pembelajaran bagi jih. Ha. Aneuk miet teulat trok, kheun keupala sikula, "Kah singoh kamé pot bungong saboh." Cok pot bungong mak. Jadi jih hana keunong denda terhadap aneuk miet. Jadi makanya tidak boleh ada sanksi finansial di dalam dunia pendidikan. Nyang jeuet peue? Yue peugleh rumoh sikula, yue peugleh kulah, itu boleh. Tapi denda kepada bentuk uang itu tidak boleh di dalam dunia pendidikan. Hanjeuet nyan. Nah, nan droen keupala-keupala sikula, bèk jak denda aneuk miet. Sabab kon aneuk miet denda, yah jih. Nah, ilôn na aneuk miet lôn, keubeutulan meureuh. Meureuh bak udép. Watèe jak pareksa, ka kama meureuh. Nyang meureuh bak ranjang jih. Ha, hana rapi. Idenda deuh. Denda 50 ribèe. Ha, watèe trok lôn ipeugah aneuk, "Abu, apa? Kasih duit lebih ya." "Kenapa?" "Kena denda." "Idenda apa?" "Amburadul." "Padit denda?" "50." Engka tajok tu. Nyan soe denda? Lôn jak denda kon aneuk. Ha, tapi meunyoe yue seumampoh nyan aneuk. Ha, diyue rhah kulah nyan aneuk. Tapi dilakèe pèng, dilakèe bungong, nyan banmandum tidak menjadi pembelajaran bagi aneuk-aneuk geutanyoe. Makanya tidak boleh ada denda finansial kepada aneuk geutanyoe. Ka, lawét noe teungoh cukup heboh di kalangan geutanyoe, inong agam meu'en PUBG. Game PUBG, Mobile Legend. Ha, kan? Na chip domino lom. Ha, kan? Nyan teungoh heboh that bak geutanyoe. Di meu'en Mobile Legend teungoh deungoe baca khutubah. Ha, tapike deungoe khutubah, padahai kon jih meu'en Mobile Legend. Judi jinoe berbeda ngon judi jameun. Meunyoe judi jameun, ijih geutanyoe tajak lam bak payak, lam bak meuria, lam uteuen tajak seumbunyi. Limong teusagoe nyan. Judi jinoe hana payah meusapat lé lagèe nyan. Sidroe dalam masjid, sidroe sideh di India, sidroe sideh di Malaysia, jeuet jimeu'en judi. Walaupun bahasa hana meuteupeue-teupeue. Makanya meunyoe tajak bak warong kupi teumeunak, kenapa kon? Nyang iteunak nyan awak hana jiteupeue bahasa jih. Di awak Aceh iteunak ngon jih nyang meu'en judi sideh awak Amerika. Peue pane jiteupeue jiteunak? Dan teunak awak Amerika ngon bahasa Aceh, kan persis lagèe geutanyoe teunak kaméng. Hana jiteupeue-teupeue jih. Kaméng meunyoe na salah, antara tateunak ngon tameulagu sama bak kaméng. Makanya meunyoe na ureueng nyang watèe diék manok u rumoh geuteumeunak, nyan kon manok salah, ureueng teumeunak salah. Sabab di manok nyan teukeudi droen watèe diék u rumoh neumeulagu ramé-ramé, neugrôp-grôp keudeh. Iji manok santai mantong. Neuteunak sama cit. Tidak ada mempengaruhi antara teunak dengan meulagu bak kaméng. Jadi meunyoe ureueng nyang na logika, pasti han geuteunak kaméng. Kan hana jiteupeue jih. Tapi ureueng nyang hana logika, pane na abéh kaméng. Keunong teunak. Jadi nyoe awak nyang meu'en game nyang bunoe na keuneuk peugah, nyan jiteumeunak ngon meukupruk bak warong. Soe teunak? Awak India. Ma ék iteupeue bahasa teunak dia. Di awak Aceh hana iteupeue iteunak awak India. Di awak India iteunak awak Aceh hana iteupeue. Nyan keuh nyan nyang jinoe generasi geutanyoe. Generasi disibukkan dengan game online, disibukkan dengan chip domino yang membuat geutanyoe hana produktif dalam berusaha. Malam meujaga. Pasang nyoe, meu'en nyoe, meu'en jih. Watée uroe teungeut, ngon watée jaga teungeut jak bak warong, baca WA, peugah teuk geutanyoe ka ikuasai lé Cina. Ha, geutanyoe ka ikuasai lé komunis. Bukon hana ikuasai geutanyoe lalée ngon game. Ci jak u blang, ci jak u glé, ci jak keureuja, peue pasai dikuasai lé gob? Tapi kareuna bunoe nyan, ka peugah ikuasai lé Cina, ka ipeugah nyoe, ka ipeugah jéh. Tu tidak ada. Meunyoe geutanyoe produktif, geutanyoe na usaha, geutanyoe na keureuja, insya Allah kita tidak akan pernah dijajah oleh orang. Geutanyoe na ileumé, tidak akan pernah geutanyoe dijajah lé gob. Maka ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang hana ileumé dipeumurtad lé gob. Ureuëng geutanyoe nyang hana ileumé dipeukafé lé gob. Coba meunyoe ureuëng nyang na ileumé tidak akan pernah dia. Maka jih momentum memperingati Maulid nyoe, geutanyoe nyoe banmandum adalah harus tajak mita ileumé. Keuneuk jak mita ileumé. Hanseb nyoe lôn ka ikheun teungku lé gob, ka abu lé gob. Nyan abu lôn ngon aneuk murit. Tapi meunyoe ngon Abu Mudi, lôn murit. Abu Mudi ngon Abu Panton almarhum murit lom. Tidak ada batas untuk mencari ilmu. Asai na watée neujak mita, bah hana watée neupeuna watée untuk neujak mita ileumé, beukal untuk geutanyoe udeb. Tidak ada. Meunyoe geutanyoe hana ileumé, maka sangat mudah geutanyoe dipengaruhi oleh gob. Karena pakon geutanyoe bangai. Bangai dalam Islam geutanyoe. Maka itu tidak boleh. Jadi ureuëng Islam nyoe supaya geutanyoe kuat harus beuna ileumé. Di momentum 12 Rabiul Awal taperingati lahir Maulid Nabi nyoe, meutamah seumangat geutanyoe bak tajak mita ileumé. Sigoe minggu simalam neuböh watée. Sijeuem mantong neujak mita ileumé. Barô dah, meunyoe ureuëng lheueh bangai hana geuteupeue droe geubangai, nyan hana tuoh beugöt. Bék, geutanyoe nyoe kon ureuëng malem, geutanyoe nyoe kon ureuëng gök, kon ureuëng nyang le that keukurangan tanyoe, maka harus jak mita ileumé mantong na gurée-gurée geutanyoe di sinoe bak tamita ilmu pengetahuan. Jadi, banyak hal hukum-hukum yang harus geutanyoe pelajari bak saah yang berbahagia nyoe. Meunyoe geutanyoe hana update terhadap hukum, maka geutanyoe akan ditinggalkan oleh zaman yang na bak lagée nyoe rupa. Nyoe ata meutuwah nyoe, meunyoe lheueh tabloe keu aneuk lé geutanyoe hana teupeue-teupeue, ipeungeut lé aneuk. Ipeungeut geutanyoe lé aneuk. Pakon? Karena geutanyoe hana ilmu pengetahuan terhadap nyan. Meunan cit hal-hal yang lain. Maka Bapak Ibu semuanya, nyoe geutanyoe beuneujak beuet supaya agama geutanyoe treb tinggai di Aceh nyoe. Meunyoe hana neujak beuet, bék neujak peugah syariat Islam, camat hana beutôi, bupati hana beutôi, dinas syariat Islam hana beutôi, WH hana beutôi. Sang-sang syariat Islam nyan bak WH. Pane na bak awaknyan? Bak droe geutanyoe. Neupeubeutôi droe geutanyoe, insya Allah syariat Islam itu akan kuat. Ya na. Ulama hanya sekedar mantong memberikan pencerahan-pencerahan mantong terhadap keagamaan yang na bak, tapi yang paling inti adalah droe geutanyoe bak tajak mita ilmu pengetahuan. Kaji beuna ilmu. Ha. Nyoe jinoe aneuk geutanyoe, kamoe di MPU merasakan. Peue nyang kamoe rasakan, jinoe sudah berbeda ngon jameun. Meunyoe jameun ubeuet-beuet lôn, ureuëng hana seumayang na. Tapi watée azan, geujak musom. Watée azan ureuëng jameun hana geuseumayang na. Tapi watée ka Allahu Akbar, geujak musom bék deuh keu ureuëng nyang jak u meulasah. Eunteuk watée ka lheueh seumayang baru geuteubiet lom. Geutamong dalam bak meuria keuh. Nyan meunyoe jameun. Meunyoe jinoe ka lagée dinonton keu ureuëng jak. Hana meurasa malée hana seumayang. Hana meurasa teumakot hana seumayang. Itulah pergeseran yang terjadi bak zameun jinoe deungon zameun nyang jameun. Maka jih nyan hanjeuet, di situlah keuleumahan geutanyoe umat Islam. Leumah geutanyoe umat Islam. Pakon leumah? Karena geutanyoe bak beribadah kepada Allah leumah. Pakon leumah bak beribadah? Karena hana ilmu pengetahuan. Berapa banyak sikeunoe ureuëng Aceh geutanyoe nyang hana ileumé teuntang seumayang. Berapa banyak ureuëng Aceh geutanyoe nyang hana ileumé teuntang jual beli. Berapa banyak ureuëng Aceh geutanyoe nyang hana ileumé teuntang politik. Berapa banyak ureuëng Aceh geutanyoe hana ileumé teuntang berpuasa. Di semua sisi-sisi keagamaan kita lemah. Watée leumah nyan keuh geutanyoe dipeukaru lé gob. Watée leumah nyan keuh geutanyoe dipeungeut lé gob. Ureuëng Aceh kon hana nyang ka ipeumurtad. Ureuëng Aceh kon hana nyang ka ipeumurtad na, pakon? Karena hana ileumé gobnyan nyang bahwa geuteupeue nyan ka ipeumurtad. Untuk itu, sekali lagi lôn sampaikan bahwa bék neumeu'en game online, ha, bék neumeu'en chip, ha, kan? Bék neudenda aneuk miet bak sikula dengan sifat jih materi, itu semuanya hal-hal yang sifat jih pelanggaran. Nyoe terutama sekali chip dan game PUBG itu nyan racun bagi geutanyoe ureuëng Islam. Di Amerika na imeu'en game PUBG. Dimeu'en. Dimeu'en. Na lôn kalon dimeu'en. Tapi pajan dimeu'en di gob? Uroe Sabtu ngon uroe Minggu dua uroe. Dan nyan pih hana ipeuhabéh watée. Hana ipeuhabéh ban siuroe hana. Uroe Sabtu, uroe Minggu digunakan watée, karena Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat awaknyan untuk kerja. Untuk kerja, jadi hana ureuëng. Tapi bangkon Sabtu ka dimeu'en ata nyan. Minggu silakan, hana masalah. Di geutanyoe hana. Kon 3 minggu, kon 7 uroe, 8 uroe keu meu'en chip. Ha, nyoe di sinoe mudah-mudahan bék na. Nyoe lôn peugah di Aceh Rayeuk. Di Aceh Rayeuk ipeugah lé ketua Mahkamah Aceh Rayeuk, Mahkamah Syariah Aceh Rayeuk. Peue ipeugah lé Mahkamah Syariah Aceh Rayeuk? 72 boh gugatan cerai dari ureuëng inong keu ureuëng agam, keubanyakan jih banmandum gara-gara lakoe meu'en chip. Ya, hana jak mita raseuki. Sibuk ngon ata meutuwah nyan. Geuhôi lé ureuëng inong ka klo, sapeue hana geuteupeue. Jadi hana produktif nyoe. Jra ureuëng inong. Jak u blang ureuëng inong, woe padé ureuëng inong, dum peue ureuëng inong. Di gobnyan lalée ngon chip. Ureuëng teupot. Itu tidak boleh. Nyan kon perilaku yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada geutanyoe. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah, maka senantiasalah geutanyoe dalam taudép nyoe, bagaimana geutanyoe menjadi rahmatan bagi ureuëng nyang laén. Meunyoe teukeudi memang tidak paham, béklah geutanyoe ureuëng komporin ureuëng nyang laén. Béklah geutanyoe ureuëng nyang menyebarkan berita-berita yang tidak tepat. Béklah geutanyoe ureuëng nyang menyebarkan berita-berita yang bohong, yang salah. Jangan. Karena nyan dosa geutanyoe. Bék. Tapi jadilah geutanyoe dalam udép nyoe beujeuet keu rahmat bagi nyang laén. Beujeuet keu rahmat bagi manok, bék deuh manok bak jalan ka manok tasipak. Ha, deuh iték ka iték tasipak. Deuh silop ureuëng, silop ureuëng tasipak. Itu jangan. Jangan pernah membuat udép geutanyoe menyakiti gob nyang laén. Ha, neubeurbalek sigoe-goe. Watée neuteubiet dalam meuseujid, teukeudi silop droen ka teusipak simeter-meter saho, sakét até neupeuhan. Siblah blah deh, siblah keudeh ka. Sakét até. Menunjukkan perilakunya tidak baik. Bék sipak silop gob. Watée tatreun, silop geutanyoe nyang toe sinoe silop gob keudeh, bék tagilhée ateueh silop gob. Karena watée diék, watée diteubiet gob, ka kuto silop jih. Ha, nyang beutôi peue cit, meunyoe silop geutanyoe disinoe, cok silop, ba keudeh, trok keudeh, baru sôk. Itu perilaku yang diturunkan, yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada geutanyoe. Jadi, banyak hal nyang peue nyang ka lheueh geuwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tinggal bak geutanyoe teuk mantong bagaimana geutanyoe tarespon ata nyan. Lôn di MPU Aceh, insya Allah sudah mendampingin ulama-ulama nyoe, lôn menyatakan bahwa Islam itu sempurna dan Islam itu mampu menjawab seluruh permasalahan nyang na bak zameun modern nyoe. Ingat, seluruh permasalahan nyang na bak zameun modern nyoe, Islam mampu menjawab itu. Nyang kata kunci. Makanya, silakan awak droen jinoe neuci tanyong tiga bah modern nyang kira-kira meunurot droen hana lam Islam. Jeuet takalon. Ha, peue nyang kira-kira neuanggap modern dalam dunia nyang jinoe nyoe, nyang meunurot droen nyan hana dalam Islam? Jeuet taci kalon. Insya Allah, agama nyoe ka sempurna. Tinggal geutanyoe mantong tidak menguasai terhadap ilmu Islam. Watée geutanyoe hana takuasai, meutapeugah teuh gob salah. Ha, tapi insya Allah, agama nyoe ka na. Dan ureuëng jameun leubeh cerdas daripada geutanyoe. Ureuëng jameun hana titek Al-Quran, hana tasydid Al-Quran, tapi Al-Quran bisa geubaca. Hana titek Al-Quran jameun, hana tasydid, tapi jeuet geubaca. Geutanyoe jinoe ka meutitek, ka mubareh, hana jeuet tabaca. Mantong bangai. Makanya bék na nyang teunajak peugah bangai ureuëng jameun ngon ureuëng jinoe, kon. Leubeh carông ureuëng jameun di gobnyan. Leubeh carông. Nyoe lôn boh cuntoh saboh. Jinoe ka na lab. Lab. Meunyoe tafatwa hukum terkait dengan sesuatu yang membutuhkan lab, tajak ba bak lab. Ha, jadi hana tafatwa meunan, tajak ba bak awak ahli lab. Toh hukum nyang taci cuba, yaitu tentang kupi luwak. Ha, kupi luwak, meunyoe bahasa Aceh nyoe kupi ék musang. Ha, kan? Sinoe peue keu musang? Musang, ha? Meunyoe bak lôn mangoh. Ha, ilam noe di mangoh ikheun. Tapi nyan meunyoe taba keudeh u Aceh Utara, mangoh nyan beungéh adik mak di mangoh. Jadi musang. Kupi luwak, kupi ék musang. Ka. Dalam kajian nyang ta-eu bak lab, lheueh tajak cok kupi ék musang nyan, taba bak lab. Tayue pareksa bak lab. Peue na terkontaminasi ék najih nyan u dalam kupi? Nyan tayue pareksa bak lab. Ternyata hana. Jadi na kulét ari nyang cukup kong. Kulét lipéh bak aneuk kupi nyan. Nyan han itamong najih nyang na dalam pruet jih u dalam aneuk kupi nyan. Nyang ngon lab. Bahasa teungku jameun, Imam Syafi'i hana lab. Tapi nyang na peue geupeugah lé Imam Syafi'i, "Lau zuri'a nabata." Andai kata aneuk kupi nyan taseumé di timoh, maka nyan kon najih, mutanajis. Ha. Tapi meunyoe watée taseumé aneuk kupi nyan han lé di timoh, berarti nyan ka jeuet keu najih. Di lau zuri'a nabata. Meunyoe taseumé di timoh, maka aneuk kupi nyan kon najis, mutanajis. Ha, jinoe tapakék teuk ngon lab alat modern. Jameun pane na lab masa Imam Syafi'i. Takalon teuk ék na jeuet keu najih aneuk kupi nyan, ternyata hana. Jadi tasimpulkan peue? Antara tadalami deungon alat nyang modern jinoe pakék lab deungon peue nyang ka geupeugah lé ulama jameun ternyata padu dalam konteks mengeluarkan hukum. Makanya kupi ék musang nyan meunyoe kana sertifikasi halal nyan ka jeuet tajép. Nyan ka beutôi, dirhah-dirhah ka beutôi. Meunyoe kana sertifikasi halal. Kana nyan mutanajis, mutanajis asai tarhah beugleh, ka jeuet tajép, ka jeuet tapajoh. Jadi nyan kupi ék musang nyan ka lheueh tates. Ngon lab ka lheueh tates, tapadukan deungon bahasa kitab, "Lau nabata zuri'a." Ha, jadi tidak ada masalah. Lôn seugati lôn peugah, tidak ada masalah keagamaan yang muncul kekinian yang tidak ada jawaban di dalam agama. Tinggal geutanyoe mantong hana mampu tajawab, kon agama tidak ada jawaban. Ha, tanyoe mantong hana mampu tajawab. Pakon? Karena geutanyoe penguasaan terhadap ilmu yang sangat terbatas. Ha, kan? Nyan kira-kira peue nyang na keuneuk tanyong? Ha, ilôn meuheuet that beuneutanyong malam nyoe nyang modern saboh. Ha, ni ci tanyong saboh, peue ata nyang modern nyang kira-kira susah, hana huköm lom meunurot hi taeu. Peue ata? Meunikah melalui HP? Peue ata nyang keuneuk peugah saboh? Nyoe lôn keuneuk peugah bak geutanyoe peue bahwa kana dalam Islam, tinggal geutanyoe mantong leumah. Nyan. Na pertanyaan ureuëng. Nyoe lé na pertanyaan ureuëng, meunyoe dalam pesawat, meunyoe dalam pesawat, kiban cara taseumayang, seudangkan ie hana, tanoh tan. Man pesawat nyan kan ata barô. Pane na jameun pesawat, 200 thon u likot barô jiteumpok pesawat. Tapi dalam kitab geutanyoe ka lheueh geupeugah, sidroe ureuëng diikat ateueh bak kayée. Diikat ateueh bak kayée, poh 11 uroe diikat, poh 1 uroe ka trok watée lhô. Nyan sapeue tan nyan? Ie tan, tanoh tan. Nyan sama ngon ureuëng lam pesawat peue han? Sama ngon ureuëng lam pesawat. Berarti peue? Ureuëng nyan geupeunan jih ureuëng faqid tahuraini. Hana dua boh alat bersuci. Ureuëng dalam pesawat lagée nyan cit, ureuëng faqid tahuraini, hana dua boh alat untuk bersuci. Peucit samat salat lihormatil waqti, seumayang untuk hormat watée. Ureuëng nyang ék pesawat nyan seumayang untuk hormat watée. Hana payah jak bak tanoh. Hana geuyue. Dan hana payah jak bloe ie aqua, 15 ribée saboh lam pesawat. Ie aqua. Lihormatil waqti, seumayang untuk hormat watée. Cuma meunyoe seumayang untuk hormat watée, keupeue tayamom? Mana ulôn peugah tayamom, tayamom bak bintéh pesawat? Alasan peue peugah tayamom bak bintéh pesawat? "Wa kulla syai'in khalaqnahu min tin." Peue-peue mantong lam donya nyoe kamoe peugét dari tanoh. Ha, bintéh meuseujid dari tanoh, bintéh pesawat dari tanoh. Geuyue tayamom kan bak tanoh. Maka na bintéh pesawat nyang geupeugét bak tanoh, ka jeuet tayamom bak bintéh pesawat. Meunyoe nyan tapeugah nyang ka pasti geupeugét dari tanoh ka ureuëng. Tatayamom ju bak rueng ngon. Ka theun rueng kah, ka ada pun tapak aki ka nyoe keunoe. Meunyoe nyan, nyan takeuneuk peugah. Jadi kon. Geukeuneuk peugah nyang geupeugét dari tanoh asal. Tapi óh dudoe bupane na nyoe lagée geutanyoe nyoe kan dari tanoh pun nek nyoe Nabi Adam. Geutanyoe dari tanoh geupeugét. Ka kon lé dari tanoh. Jadi hanjeuet lagée nyan. Nah, tidak boleh dia. Jadi makanya tayamom nyan tetap dengan abée nyang na tanoh dan nyang suci. Tanoh nyan beuori lom. Makna beuori beuasli tanoh. Bata kan dari tanoh geutot, hanjeuet. Peue lam saboh tuih, kanot tanoh. Kanot tanoh, tapéh-péh. Tik geupeugét dari tanoh, kanot tanoh, hai na mantong kanot tanoh. Tapéh-péh beujeuet keu teupông, tatayamom tu, ijeuet han. Nyan nyang ka asli dari tanoh. Man trok bak bintéh pesawat tu. Ha, man lah. Jadi hal-hal nyang lagèe nyoe mudah, insya Allah, bak tareumpok. Ha, kan? Nyoe bak geutanyoe nyoe. Mudah-mudahan sinoe bak geutanyoe hana. Karena jinoe beda bak toleran, bak menghargai. Daerah lôn sideh, makmum diyue hargai teungku imum. Ha, nyan salah. Nyang beutôi, teungku imum geuhargai makmum. Taék moto, neuék moto Kurnia, na geutanyoe 30 droe lam moto. Watèe supir ka pungo iba moto, peue geutanyoe peunumpang tahormati supir? Hana, jak ukeue, jak mat ju bak takue ka peudong moto. Jadi nyang geuyue hargai bak supir keupada peunumpang. Na peunumpang nyang tuha, na peunumpang nyang sakét teuôt sinan, bèk barang gaho ka ba moto, na nyang muntak dan sebagainya. Jadi supir yang harus menghargai penumpang. Jadi kon peunumpang hargai supir. Meunan cit bak seumayang. Teungku imum gobnyan harus geuhargai makmum. Watèe geukalon makmum nyan soe likot, gobnyan harus mampu geuhargai teungku makmum. Jadi bèk teungku imum nyang ka geuseumayang hana geubaca bismillah, yue ikot gob bak gobnyan. Pai na jeuet nyan. Ha, teungku imum geuhargai nyoe geujak bak geutanyoe keunoe. Gobnyan imum, barokon imum di Arab. Gobnyan imum di Arab deh, lheueh na geudong imum hom, kan bagoe di Arab. Sabab di ureueng tanyoe nyang woe-woe di Arab nyan mandum tacôm jaroe. Nyang woe-woe di Arab, nyoe padahai trok deh, buet mé moto taksi keudroe. Di Arab. Nah, nyoe kon tapeuhina ureueng jak u Arab kon. Tapi tidak semuanya yang pergi ke Arab nyan trok keudeh geujak beuet kon. Ha, meunyoe tajak u Arab, awak meu'en batèe ngon bajèe panyang nyan. Ha, meu'en batèe nyan ngon bajèe panyang nyan. Meunyoe tajak keudeh u Bandung, nyan bak diskotik watèe musém libur, awak Arab ngon bajèe nyan. Dan na bom sabah bak jaroe jih. Tapi tamong lam diskotik. Jadi nyan budaya keuh nyan lagèe nyang ceurita jih. Jadi tidak, oh, masalah sideh di Arab nyan terserah lah. Tapi watèe geuwoe keunoe, gobnyan geudong imum seumayang, maka harus geuhargai masyarakat Aceh nyang watèe geuseumayang geubaca bismillah. Nyan geukheun teungku imum nyang malem. Nah, meunyoe geuba ata di Arab keunoe, nyan tanda teungku imum nyan hana malem. Nyang malem peue? Harus geuhargai ureueng di sinoe. Ha, watèe geuseumayang nyaman keudeh geuikot. Pakon? Karena tidak berbeda. Ha, tapi bangkan geuba berbeda, lé makmum lam até geuh, "Peue teungku imum droe? Jeuet geuseumayang droe geuh peuhan. Beutôi seumayang peuhan." Jadi, wéh-wéh makmum. Jadi, menghargai itu ada, tetapi bukan dari makmum menghargai kepada teungku imum, tapi teungku imum harus menghargai teungku makmum. Nyan, meunyoe teukeudi teungku imum ka hana beutôi geuba moto, nyan makmum langsong tarek u likot. Hanjeuet ngui droe keu supir, ka pungo. Aman jera. Jadi hanjeuet ngui, kamoe hanjeuet meuikot lé droe. Ha, ka ilhap. Ha, lagèe supir moto hana beutôi geuba. Ha, tapi meunyoe gobnyan ureueng nyang beutôi akan geujaga. Nyoe peunumpang lôn di likot na nyang sakét teuôt, na nyang sakét pruet, na nyoe jih kan, akan geujaga beugöt. Jadi menghargai itu ada, tapi jangan salah menghargai di dalam agama geutanyoe. Ha, jeuet geutanyoe tameungon ngon kafir, tapi bak dalam hal-hal tertentu. Geutanyoe tabri watèe keu ureueng kafir untuk diibadat, tapi hana roh geutanyoe tajak ibadat sajan jih. Ha. Ijih uroe Natal, jak ju keudroe ka keudeh ka. Tapi bèk roh geutanyoe jak keunan. Ha. Jadi toleran nyan kan tak peureuh droe keunan. Geutanyoe ureueng Islam dalam rangka tameungon ngon ureueng non muslim, bèk sampai lagèe lilén. Bagaimana lagèe lilén? Lilén dipeutrang gob binasa droe. Nyan. Geutanyoe tameungon ngon ureueng non muslim, tapeuseunang jih bèk binasa droe. Tapi meunyoe tapeuseunang jih rusak akidah geutanyoe, itu tidak boleh. Ha, dadong ureueng kan, pakon kajak bak acara awak Kristen, hai supaya jih jeuet seunang. Jeuet peuseunang jih, tapi bèk sampai geutanyoe maté droe. Bèk sampai geutanyoe rusak akidah droe. Nyan. Nyoe awak geutanyoe hana dadum. Ka ijak, man beukiban hai jak lôn peugah bunoe. Lagée awak udeb di Singkil bunoe. Hana beda jih antara uroe raya ureuëng Islam ngon uroe raya kon ureuëng Islam. Pakon kana imeu'en batée sapat, dijieb arak sapat, dimeu'en judi sapat. Mampu tapeugah sama-sama. Lôn pernah na aneuk mualaf dua droe. Ka SMA. Pakon lôn peugah mualaf, padahai jih kon mualaf. KTP jih Islam, jih kon mualaf. Tapi ka SMA hana geupeusunat. Icok imé keunoe lé dai perbatasan, trok keunoe payah lôn peusunat. Jih Islam. Ha, nyan keuh pakon meunoe hana ileumé. Karena nyang dikalon bangkon lahé jih dimeungon ngon awak-awak nyan banmandum, awak nyan dimeungon ngon awak geutanyoe. Kon awak geutanyoe mantong, ada awak Kristen sendiri juga hana ileumé tentang Kristen, memang hana pendidikan di sinan. Ha, jadi inti bunoe peue? Pada ilmu pengetahuan. Jadi ilmu pengetahuanlah yang akan membentengin geutanyoe ureuëng Islam nyoe daripada murtad dan sebagainya. Kira-kira peue nyang na neukeuneuk tanyong, silakan. Kepada ulôn keuchik kamoe nyang na pertanyaan mungkin, baik ulôn chik agam ataupun ulôn chik inong di luwa, nyang na pertanyaan kamoe persilakan untuk bertanya. Untuk inong ataupun hana tanya langsung, sebagaimana lagée Abu peugah bunoe, jeuet neuteumanyong via WA langsung bak nomor Abu 0822 7555 1234. 0822 7575 1234. Atau nyang tanya langsung, kamoe persilakan. Nyoe na pertanyaan saboh geutamong bak WA. Abu, bagaimana pertanyaannya? Na mak-mak aneuk yatim nyang geutanyong. Lé pajan geutanyong hom. Teuntée ureuëng peugét nyoe ureuëng laén tanyong kan. Padum thon usia aneuk yatim nyang disantunikan? Ha, karena na aneuk yatim nyang usia 14, 15 thon hana keunong lé santunan. Nyoe pertama ilée, yatim dalam agama berbeda dengan yatim dalam kehidupan pemerintahan. Nyan beda. Di meunyoe yatim dalam kehidupan pemerintahan, nyan awaknyan inong agam 18 thon. Inong 18 thon baru yatim, agam 18 thon. Nyan dalam pemerintahan. Nyan yatim, yatim pemerintah. Makanya meunyoe na bantuan dari pemerintah, yue jok keu aneuk yatim, nyan jeuet neujok 18 thon. Hana peue-peue. Jok ju 18 thon, 17 thon, hana peue-peue. Itu boleh karena ada pemerintah. Sebab memang nyan yang dimaksudkan di awaknyan. Tapi meunyoe teukeudi droen neumeunazar, neumeukaui. Meunyoe di Aceh, di Aceh Rayeuk kamoe kheun dimeuhajat. Nyan tidak boleh neucok definisi yatim pemerintah. Payah neucok definisi yatim nyang na dalam fikih geutanyoe. Peue yatim dalam fikih geutanyoe? Aneuk inong di bawah 9 tahun. Aneuk inong di bawah 9 thon yatim. Aneuk agam di bawah 15 thon yatim. Nyang nyan. Jadi meunyoe ata neumeukaui payah nak mita nyan. Ha, meusti droen neumeukaui, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beulewat aneuk lôn keu peugawai negeri. Nah, lazim ateueh lôn nyoe lôn meuseudeukah untuk 20 droe aneuk yatim, sidroe-droe 10 ribée." Nyan meunyoe nyan neumeukaui han lewat aneuk. Ha, han lewat nyan. Sidroe-droe 10 ribée. Beupané ék lewat. Tapi meunyoe ilakée péng awak nyang keuneuk peulewat, nyak peubloe blang 200 juta neujok. Nyan meunyoe lagée nyan cara aneuk droen beulewat meunjadi peugawai negeri, na ureuëng lakée péng 200 juta, péng 200 juta nyan neumeukaui. Bék neujok keu awaknyan. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri aneuëk lôn beulewat keu peugawai neugri, lazem ateueh lôn 200 juta lôn jok keu meuseujid. Lewat aneuëk droen, cit teuh. Jadi, beusama lagée ilakée ada awaknyan, tameukaôi. Nyoe hana watée meukaôi 10 ribée, ilakée ada awak jih 200. Mana nyoe? Jadi, nyan hai lewat nyoe lagée-lagée nyang cerita. Ha, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah itulak bala. Nyan teugantung bala. Meunyoe bala droen nyan bék na yum jih bala droen saboh leumo 20 juta, nyan neumeuseudeukah 2 juta, baru han gadôh leumo. Nyoe, lôn Abu na lôn seudeukah, tapi leumo lôn ka icu. Ma padit neumeuseudeukah, hai sigoe Jumat Abu 2000. Pane itulak lé bala 2000 untuk 20 juta. Jadi beuimbang. Tulak nyan beuimbang. Jadi meunyoe bunoe nazar, nyan peurtama lôn keuneuk peugah peue? Harus neumeunazar beuseusuai deungon peue nyang akan tataklik deungon nazar nyan. Ha. Juga nazar bunoe nyan hanjeuet tajok keu aneuëk nyang inong di ateueh 9 thon ngon agam di ateueh 15 thon. Nyan meunyoe agam, meunyoe teukeudi nyan nazar. Tapi meunyoe yatim peumeurintah, nyan hana peue-peue. Sama lagée kurban peumeurintah. Na trok kurban peumeurintah keu awak droe keunoe? Na. Trok peumeurintah ka ikirém leumo saboh keunoe. Nyan bék neusie watée kurban. Neupeulara lé watée Maulid neusie nyan tu. Sabab kon kurban nyan. Nan tan sapeue tan. Ijok mantong uroe kurban. Bék neusie, neupeulara lé watée Maulid neusie nyan tu. Bak nyang kon kurban nyan. Hai kurban peumeurintah, ijok leumo dua boh, aneuëk leumo, kadang meuthon pih hana trok. Mai kana watée kurban ipeugah keu kurban, tapi nyan kan péng APBK nyan. Ma meunyoe péng APBK pane atra peumeurintah. Meunyoe kurban nyan saboh leumo tujoh droe ureuëng. Ituléh nanti. Nyoe di bupati, nan geuhnyan, nan aneuëk, nan inong, nan nyoe, nan jih, nyan nyoe kurban bupati. Tapi meunyoe kurban peumeurintah hana ituléh nan, makanya bék neusie watée kurban, neupeulara lom, neusie watée Maulid. Leumo nyan, nyan keu leumo kurban. Harôh soe niet, pih niet umat Islam seluruh Indonesia. Ha. Jadi meunoe, jadi bunoe, meunyoe 15 thon aneuëk agam di bawah jih nyan mantong geukheun yatim, di ateueh jih hana lé geukheun yatim. Inong 9 thon mantong u bawah geukheun yatim, nyan hana. Nyan teuntang aneuëk yatim bunoe 9 thon ngon 15 thon, peue na keuneuk tanyong? Nan teupeue tanyong? Ci tanyong, peue ata na keuneuk tanyong sinan bak masalah nyan? Peue ata? Payah neutanyong, peue thon? Peue thon hijrah, peue thon Masehi? Nyan 9 thon nyan, peue thon hijrah, peue thon Masehi? Thon hijrah, kon thon Masehi. Karena thon Masehi dalam 1 tahun 11 uroe leubeh le. Ha, thon Masehi. Jadi, meunyoe 9 thon, 9 thon, thon hijrah. Jadi, bék na kira thon Masehi nyoe. Jadi, aneuëk lôn gohlom trok Abu 9 thon lom. Peue tangga? Hai tangga 1 Januari. Nyan hana sie nyan. Nyan ka leubeh. Ha, jadi, tahun yang dimaksudkan adalah tahun Hijri, tahun Hijriah, kon tahun Masehi. Jadi, berbicara tentang agama adalah tahun agama. Itu tahun Hijriah, kon tahun Masehi. Nyang keudit nyan jawaban tentang aneuëk bunoe buka. Teuma Abu kamoe kon weueh that até. Kan? Kon weueh that até Abu teuma hana geujok keu aneuëk kamoe, nyan salah weueh. Nyang beutôi droen beugeumbira. Alhamdulillah, pakon? Karena bak pandangan ureuëng tuha, lôn ka ureuëng kaya. Nyan barô beutôi. Nyoe awak droen galak beugasien. Watée hana keunong bantuan, riôh meukeupruek. Nyan kan sama deungon peugah, "Hai lôn mantong gasien, hai lôn mantong gasien, lôn mantong gasien." Meugasien sabe-sabe. Nyang beutôi watée droen hana keunong lé bantuan, alhamdulillah. Bak mata pak keuchik lôn ka kaya, neupeukaya ya Allah. Nyan barô beutôi. Geutanyoe hana galak gasien sabe-sabe. Boh pane kiban gasien. Baik, bersyukur kepada Allah, "Ya Allah, ka na ureuëng nyang anggap lôn kaya, neupeukaya, ya Allah." Nyan baru beutôi. Maka bék riôh-riôh. Watée hana geuboh nan droen keu ureuëng gasien, bak pakon ka geuboh nan ureuëng kaya. Tingkat walaupun gohlom na harta nyang nan ka kaya ilée. Ha, jadi bersyukur tanyoe kepada Allah. Karena bahasa Aceh. Peue geupeugah bahasa Aceh? Meunyoe na takheun pungo 44 droe, peue keujadian geupeugah? Biet-biet pungo, kan? Nyan. Di geutanyoe lagée jih, meunyoe na ureuëng kheun jih ka kaya 44 droe, insya Allah biet-biet kaya tu. Jadi sama lagée pungo meunan kaya. Maka tayue kheun bak ureuëng ka kheun lôn beukaya hai. Ha, ka kaya geuh nyan, ka kaya geuh nyan, ka kaya. Beuna 44 droe. Meunyoe na seudeukah, yuk seudeukah-seudeukah lam jeuet kaya. Insya Allah, Allah pasti akan geukabulkan doa-doa geutanyoe, kan? Ha. Nyang ka, peue na laén? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Babu, lakée meu'ah ka mantong. Pengobatan modern, yaitu transfusi darah. Darah pada dasar jih hukum jih najis. Transfusi darah sebagian menyatakan boleh, yaitu karena darurat. Nah, hukum darah tetap bak posisi najis, cuman transfusi darah dibolehkan karena darurat. Yang ingin ulôn tanyakan, apakah pada masa-masa yang awal ada pengobatan transfusi darah? Dan bagaimana hukum menjual darah pada dasar jih najis? Meunan transfusi boleh karena darurat. Menjual darah yang di bawah hukum dan contoh-contoh yang lebih awal-awal, peue kheueh na pengobatan transfusi darah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Transfusi darah nyoe hana sampai kepada jeuet dengan argumentasi darurah. Sabab transfusi darah tu jok darah, kon peubloe darah. Jok darah. Darah lôn leubeh lôn jok keu droen. Dan nyan kon jok ateueh nama seudeukah. Bukan memberi ateueh nama seudeukah, bukan atas nama jual beli. Karena darah nyan najih. Nah, dan darah nyan bagi geutanyoe kon milék. Tapi darah nyan bagi geutanyoe ikhtisas. Ata nyan tertentu bagi geutanyoe, tetapi tetap beuna izin geutanyoe teukeudi gob dikeuneuk nyan gunakan. Jadi, transfusi darah itu hukumnya boleh, jeuet. Ha, asai nyang bék peubloe. Ha, nyang bék peubloe. Teuma na lagoe ijok péng, oh, peue kheun nyan? Ijok kacang ijo nyoe jih banmandum nyan, nyan kon ongkos. Ha, kon ongkos. Sama lagée jilamé ureuëng inong, nyan kon peubloe ureuëng inong. Jilamé nyan hak sentuh. Kon hak milék nyan. Maka lé ureuëng inong walaupun geukheun nyan lakoe nyan kon milék lôn, kon. Ha, di ureuëng lakoe pih lagée ureuëng inong nyan kon milék lôn, kon, kon milék. Tapi nyan ureuëng inong nyan hak sentuh lôn, hana ka sentuh lé kah. Gara-gara ka ijab kabul. Ha, kheun ureuëng inong nyan ureuëng lakoe nyan hak sentuh lôn, hanjeuet ureuëng inong laén sentuh. Meunyoe hana dua boh geumeukawen. Nah, itu, jadi nyoe meunan cit terhadap transfusi darah bunoe. Jadi transfusi darah itu boleh, karena itu bukan jual beli, ya, kan, kon jual beli. Jadi meunyoe jual beli hanjeuet. Meunyoe di Banda Aceh na awak bloe peubloe darah. Awak tukang-tukang becak. Jadi, awak tukang becak nyoe jak tarék becak hana meurumpok siuroe 100 ribée. Ha, kan? Jak tawar teuk droe jih. Na ureuëng butuh darah, jak tawar ju. 250 kan. Saboh kantong. Ha, nyan hanjeuet jual beli tu. Ka. Dalam Islam awal-awal kon na, ya, transfusi darah awal-awal kon dalam Islam belum ada. Karena nyoe temuan yang baru. Ha, temuan yang baru, cara icok darah bak geutanyoe dan ipasoe darah keu ureuëng nyang laén. Ha, teuma pertanyaan selanjutnya, peue na mempengaruhi geutanyoe gara-gara darah jih? Ha, kan? Sabab na ureuëng geutanyoe watée opname di Medan, geupeugah bak aneuk, "Nyoe meunyoe peureulée darah, bék kacok-cok darah Medan. Darah Batak nyang awak pajoh bui, nyang pasoe lam badan kayée." Ya. Hana mempengaruhi sapeue lé, nyan sabab geutanyoe ka rayeuk. Ha, jadi barang gapo darah ipasoe, tetap hana masalah sapeue, jadi boleh. Ha, jadi transfusi darah itu boleh, awal dalam keislaman itu belum ada, horot jeuet keu boleh jih nyan transfusi darah, karena itu bukan jual beli. Sama lagée geutanyoe tajok ék leumo keu droen. Lôn na lôn peulara leumo. Ha, neulakée adak droen, neujok ék leumo keu lôn Abu dua boh, dua boh umpang, cok jih. Ék leumo kan najih. Ha, di jeuet tajok. Ha. Ya. Mengingat transfusi boleh, najis darah nyoe kan najis. Ya. Apakah setiap najis boleh transfusi? Dia meunoe, ya kan darah kan najis. Kan itulah transfusi nyan kon sedekah. Kan memasukkan. Memasuk hai dalam tubuh najih leupah lom. Kan, maksudnya najis yang lain, darah. Najih di luar, karena nyan darah najih. Tapeutamong dalam tubuh geutanyoe kan ka tapeutamong najih. Cerita jih. Karena memang dalam tubuh geutanyoe nyan memang ada najis dan menyatu nyan hana masalah, nyang bék u luwa. Berarti najis-najis yang lain boleh cit? Boleh, bukan mah. Nyoe teukeudi memang na butuh. Oh, berarti alasan jih karena darurat cit kan? Ka, untuk peutamong. Untuk peutamong karena darurat. Tapi untuk jeuet transfusi nyan kon karena darurat. Nah, lagée nyoe geutanyoe kan, lôn ka tujoh goe ka lôn jak cok darah. Nyan kon darurat lôn. Cok darah lôn. Hai, cok darah karena lôn peureulée keu sehat lôn. Lôn jok lé darah. Ka tujoh goe ka lôn. Lôn nyan. Tapi kon karena darurat, lôn hana sakét, hana sapeue pih. Cit galak lôn untuk jak cok darah. Nyan keu transfusi kan peutamong bak gob. Transfusi cok darah lôn, ipeutamong bak gob. Jadi meunyoe lôn hana masalah sapeue. Cuman untuk gob nyan peue masalah. Ha, untuk gob nyan peue masalah peutamong gob. Nyan peue geukheun keunoe tapeubloe, itu tidak boleh. Karena nyan najih, han jeuet tapeubloe. Ha, cuman untuk tapeutamong keunan, meunyoe hana sakét, nyan peue pasai tapeutamong? Meunyoe hana sakét ureuëng nyan, hana butuh darah, peue pasai tapeutamong? Untuk darah. Untuk peutamong darah. Nyang keu meunyoe teukeudi gobnyan hana sakét, kan hana payah pasai tapeutamong. Nah, maka jih peutamong darah bak gobnyan dalam konteks geutanyoe kon tapeujual beuli, kon nyoe jih itu boleh, hana masalah jih. Ha, jeuet. Ha. Cuman alasan kenapa bunoe ék jeuet, ha, sabab nyan kan ata najih. Ha, ya. Laén peulom. Pada awal-awal Islam tak? Hana. Pada awal Islam hana. Lagée pada awal Islam hana cangkok jantong. Ha, hana pada awal keislaman. Cuman ék jeuet nyan cangkok jantong. Ha, kan makanya dalam Islam itu han jeuet. Cangkok jantong gob enggak boleh, karena nyan menganiaya mayat ke dan sebagainya. Nyoe bak geutanyoe. Tapi bak nanggroe nyang non muslim ka jeuet. Nyoe di sinoe keuh khilaf. Nyoe ka melenceng bacut, tapi hana peue-peue, teungoh update nyoe. Keunan neudeungoe ureuëng nyan khilaf doktor, awak kesehatan. Peue khilaf awak kesehatan? Kheun sebahagian awak kesehatan, maté ureuëng, maté covid. Ya, kheun awak kesehatan. Kheun saboh awak kesehatan tu hana. Adak maté ureuëng covid hana maté. Nyan kan nyan nyang beredar bak geutanyoe nyan. Ha, kan? Maté ureuëng, maté covid, hana maté ureuëng. Oh, maté ureuëng na peugah hana maté covid. Maka nyan watée dijak seumiyueb ipakée ata meutuwah nyan han jeuet toe-toe ngon geutanyoe. Kenapa kan dipeugah adak ka maté ureuëng covid nyan hana maté? Maka jih han jeuet mat-mat adak ka maté. Nah, kan nyan khilaf awak doktor. Ternyata watée tajak tanyong bak awak nyang ahli, bandua-dua beutôi. Bandua-dua beutôi. Di awak nyang peugah watée maté ureuëng maté covid, nyan apabila kumeun covid nyan diduek bak organ tuboh nyang watée geucok nyawöng ureuëng, maté organ nyan. Ha. Di awak nyang peugah hana maté kumeun watée maté ureuëng apabila diduek kumeun nyan bak organ tuboh nyang hana maté langsong watée maté ureuëng. Na organ tuboh nyang watée maté ureuëng hana maté langsong. Hana maté, contoh, lagée jantong, ginjal. Jadi nyan hana maté langsong. Makanya meunyoe ureuëng kafé, ureuëng kafé tu deh diwasiat, apabila lôn maté, nyoe eunteuk kornea mata lôn, jantong lôn kaplah untuk jeuet jok keu ureuëng laén. Ha, jadi na basa jih 24 jeuem. Hana maté-maté nyan. Tapi na nyang langsong maté. Jadi makanya awak nyang peugah maté beutôi, awak nyang peugah hana maté beutôi, tapi teumpat droe jih masing-masing. Ha, teumpat droe masing-masing. Nyan payah tanyong bak awak nyan nyang ahli, ma lé geutanyoe. Hai hana tuoh lé ka nyan. Ha, meunyoe ureuëng nyan kon, watée na ureuëng meuninggai, meuto teuh hanjeuet. Jinoe ka jeuet. Ha, ka sesuai karena ilmu pengetahuan kan terkait dengan nyan. Nyoe na pertanyaan. Bagaimana hukum memindahkan masjid ke tempat lain? Mohon pencerahan. Nyoe lagée ureuëng taboh nan memindahkan kuburan. Padahai kuburan tapindah keu manyét. Manyét nyang tapindah kuburan dah, hana tapindah. Bah tetap sinan kuburan kan, nyang tapindah takuh nyan manyét tapindah. Nyoe hana nyang pindah masjid. Kecuali masa Raja Sulaiman, lheueh na jameun. Nyang geupindah apa kheun istana. Ha. Na daerah nyoe nyang ék pindah masjid. Tak hana. Cuman masjid lama hana tafungsikan lé. Nyan, ka tapeugét masjid baru. Nyan nyang na. Masjid lama ka tatinggalkan. Hana tafungsikan lé, ka tapeugét masjid nyang baru. Hai dengan alasan macam kan. Masjid lama kadang-kadang ka kon bak daerah yang strategis dan sebagainya kan. Itu bisa-bisa saja dan jeuet, hana masalah. Tetapi yang perlu tajaga, masjid lama itu tetap masjid. Nyan nyang peureulée jaga. Kiban tajaga, hanjeuet na najih, hanjeuet na itamong kaméng keunan, hanjeuet toh ié mie, teutap masjid. Nyang keu nyan, nyan tugaih keuneuk tajaga. Ha, oh, takeuneuk tinggalkan masjid nyan karena bunoe hana, ka ubeuet. Inoe ka tapeugét nyang rayeuk, boleh. Tapi kehormatan masjid itu tetap harus tajaga. Meunyoe tajak u Spanyol, tatamong dalam gereja jinoe. Tapi jameun nyan masjid, mantong na dum tulisan-tulisan Al-Quran di Spanyol. Tapi jameun nyan masjid. Walaupun ka ipeugét keu gereja, di geutanyoe teutap watée tamong keunan cok ie seumayang, ba sajadah, seumayang. Tetap itu masjid walaupun sudah dirubah menjadi gereja. Ha, sunat seumayang tahiyat masjid. Oh, masalah jak tham nyoe laén cerita tu. Ha, meunyoe hana itam, tetap seumayang. Jadi, hana peue-peue. Masjid nyan geutanyoe kana ka ubeuet keu, kana hana mungkin lé di sinan, tapi status masjid tetap harus tajaga. Ha, jaga beugét, bék sampai status masjid ka itoh ié nyoe jih dan sebagainya. Itu yang penting tajaga. Ha, peugét laén hana geularang. Ha, untuk nyan. Na lom? Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Masalah gala yang hana terselesaikan. Jadi, masalah gala yang beredar bak masyarakat, inoe nyang ka biasa ureuëng gala, lheueh peugala geucok méuh, yoh méuh, cok méuh. Jadi, nyoe nyang ka teujadi dan na ureuëng tanyong daripada majelis taklim, pada jih lé ureuëng geupeugala, geupeugala umong nyan, geupeugala umong sinaleh. Nyang tujuan nyan untuk teumé laba nyang leubeh le, jak bloe moto dam masa jih, dam truk, anoe, nyak le. Teuma umong nyan ék jikeumeu lé ureuëng po meuh. Meuhan laba teuh laba nyan umong-umong droe nyang meuteumé lé nyan. Rot moto dam pih cukup le tamong péng. Ya, nyan nyang peureulée deungon mohon penjelasan detil. Peue jeuet tamanfaatkan harta borok? Ha, kan? Peue jeuet tamanfaatkan harta borok? Meunyoe tamanfaatkan harta borok semata-mata karena borok, tidak boleh. Semata-mata karena borok, hanjeuet. Mayoritas ulama menyatakan tidak boleh diambil manfaat harta borok lé ureuëng nyang peutang materi. Ada sebahagian kecil nyang jeuet, laéh that-that. Ha, meunyoe laéh that-that nyan untuk ureuëng-ureuëng tertentu jeuet amai. Ha, untuk ureuëng-ureuëng tertentu jeuet amai. Tapi meunyoe untuk kebanyakan hanjeuet amai. Nanti akan takalon. Ha, kan? Tidak boleh. Ha, ateueh nama borok. Tidak boleh geucok manfaat lé ureuëng po meuh. Cuman meunyoe kon ateueh nama borok, meusti ateueh nama geumawah bak ureuëng po blang keu gobnyan meuseubab deungon seubab geujok meuh. Tapi geugarab lé gobnyan kon ateueh nama borok, ateueh nama mawah, ateueh nama sewa, itu boleh. Perhatian ureuëng po umong geujok keu gobnyan, karena na meuseubab ngon geujok meuh bacut. Ha, maka geupeumawah teuh keu gobnyan. Itu boleh. Tapi akad peurokon mengelola harta borok oleh ureuëng nyang jok meuh, keu di ureuëng nyang lakée meuh, ureuëng nyang jok meuh itu tidak boleh. Satu. Meunyoe ateueh nama borok. Na peundapat laén that-that nyang jeuet. Man jeuet tamai peundapat laén, ureuëng tertentu jeuet. Toh contoh ureuëng tertentu. Na sidroe ureuëng nyang na aneuëk limong boh. Geupeulara teuk leumo. Watée trok mak meugang geupeubloe leumo. 20 juta geupeubloe leumo. Lheueh nyan blang hana ikat nyan. Ngon meuh 20 juta, meurumpok lah lapan manyam meuh. Geujak teuk bak sidroe ureuëng, "Hai, ilôn aneuëk limong boh. Blang hana, sapeue hana." Ha, nyan. Kajok keu lôn keudeh blang kah. Ha, nyoe pat meuh keu kah. Ha, nyan untuk ureuëng nyang lagée nyan gasien jeuet, tadong bak peundapat nyang peugah jeuet. Ha, tapi meunyoe tujoh boh keuturonan teuh hana habéh harta, nyan bék. Bék tadong bak peundapat laén nyan. Ha, leubeh göt bék. Meunyoe geutanyoe na geubri keumudahan dari Allah pakon, karena utang itu pada dasarnya ta'awun. Tolong-menolong pada dasar droe jih. Geutanyoe jinoe ka materi. Sijuta tapeu-utang nyan laju teuingat teuh peue na laba peue han. Ha, karena geutanyoe hana tapike tawoe u akhirat. Nyang pike lam donya sinoe mantong. Padahai sifeuet peu-utang nyan pada dasar droe jih nyan adalah ta'awun, menolong saudara geutanyoe. Ha, makanya meunyoe droen nyang na péng, le péng, nyan bék neugala-gala lagée prinsip bunoe cok hasil bak blang. Tapi meunyoe droen lagée bunoe lôn peugah brat that susah, nyan jeuet neudong bak peundapat laén nyan. Ha, nyang keudeh nyan meunyoe teuka teuntang gala nyan. Nya. Jadi, Ibu na saboh kasus bak tanoh wakaf. Jadi, pertama, ureuëng nyang peurumoh hana geupeue bahwa nyan wakaf tanoh ukuran dari indatu. Jadi, hana lam hana geupeue, baru rumoh nyan, ka deuh rumoh nyan ka rayeuk. Jadi, bak saboh watée, jak keuluwarga nyang laén na surat lengkap dan na saksi bahwa nyan tanoh wakaf. Meukiban kira nyang tanoh nyan, rumoh nyan kiban na kira darurat, ka teupeugah karena ureuëng nyoe hana geupeue. Karena geupeugah lé ureuëng po rumoh nyoe, meusti, karena le meusti lagée juga jalan tol. Karena memang hana wakaf, jadi nyan lagée nyan. Harta wakaf hanjeuet tamiliki, teutapi tapeusewa seulama hana tamanfaatkan untuk keu asal wakaf, itu tidak ada masalah. Ha, peusewa laju keu ureuëng peugét tan rumoh nyan 200 thon. Ha, droen nyoe sampai brok rumoh droen. Sewa tanoh wakaf. Boleh. Peubloe hanjeuet, hana darurah nyan untuk peubloe, pakon sabab jeuet peusewa. Ha. Sampai reuloh rumoh droen. Tanoh nyan droen sewa. Seulama hana tapeuluwah meuseujid trok keunan. Tapi meunyoe gohlom trok bak reuloh rumoh nyan ka tapeuluwah meuseujid trok keunan, nyan payah teurimong peuluwah meuseujid. Payah lheueh rumoh geuh nyan. Ha, makanya meunyoe na neujak droen u Mudi Mesra Samalanga, nyan le that bilék ka geulheueh watée geupeuluwah meuseujid. Pakon? Karena keubanyakan tanoh di Mudi nyan ata dudoe barô geubloe keu dayah. Awai tanoh meuseujid, pinjam pakai keu dayah. Watée ka geupeuluwah meuseujid, payah lheueh bilék. Hana pat, hana pat dawa. Sabab kitab talop. Ha, maka cukup le bilék ka lheueh geulheueh nyang bak geupeuluwah meuseujid nyan. Karena nyan tanoh meuseujid. Jameun geupakèk lé dayah, karena pakon? Gohlom geupakèk keu meuseujid. Watée ka geupakèk keu meuseujid, lheueh. Ha, maka inoe ka lheueh rhueng bilék. Jadi nyoe meunan cit bunoe. Teukeudi tapeuluwah meuseujid trok keunan, nyan payah lheueh. Walaupun gohlom brok rumoh geuh nyan. Ha, teutapi meunyoe hana tapeuluwah meuseujid trok keunan, nyan sampai preh éh brok rumoh geuh nyan peusewa. Tanoh nyan keu geuh nyan. Ha, hana peue-peue tapeubloe hanjeuet. Sebab itu tidak darurah. Mantong na jalan lain, yaitu jalan sewa bunoe. Ha, ya. Teuma watée ka lagée nyan, hai sewa, teuka meunurot nyan sewa tanoh. Ha, kan? Hana meuhai that-that, hana murah that-that. Nyan sekarang geutentukan lé nazir tu kan. Ya, ya. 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 Keunong proyek tol nyoe na di Indrapuri. Di Indrapuri keunong tanoh wakaf keu masjid, keunong jalan tol. Nyan nyang lagée nyan ka darurah untuk dicok lé pemerintah. Tapi darurah nyan hanjeuet tacok péng tapeugét masjid. Darurah nyan untuk bloe tanoh laén. Ya, keudeh berpindah darurah jih. Dikon darurah tacok péng tapeugét masjid. Nyang darurah jih geunantoe tanoh nyan ka ipeugét jalan tol, jak bloe tanoh laén deungon hareuga nyang tapeubloe keu jalan tol. Nyang nyan. Dan nyan hanjeuet takalon mete. Kalon hareuga. Meuseujid jinoe keunong jalan tol nyan tanoh geutanyoe 500 mete. Teunyata yum jih tapeugah laju jinoe meusti tapeugah 25 juta. Nyan payah tajak bloe tanoh laén deungon hareuga 25 juta, bék takurang mete. Nyan. Karena nyang geukalon jih adalah hareuga nyan jeuet tateurimong inoe. Tapi nyang bék cok péng jak peugét meuseujid, nyan hana darurah untuk jak peugét meuseujid ngon péng wakaf, ngon péng harta wakaf. Nyang na bloe tanoh laén. Geunantoe tanoh nyan nyang ka icok lé jalan tol. Nah, ya. Dalam ke dalam. Nah, pertanyaan, bagaimana hukum peubloe organ tubuh? Hana sah. Karena manusia merdeka tidak bisa diperjualbelikan. Termasuk tubuh-tubuh geutanyoe hanjeuet. Karena ureuëng kasus jih gobnyan ka le that teudong utang. Jak peugét teuk peunguman. Ha, peubloe ginjal untuk bayeue utang, tidak boleh. Hanjeuet nyan. Jadi, organ tubuh geutanyoe ureuëng merdeka itu tidak boleh diperjualbelikan sama lagée geutanyoe. Geutanyoe hanjeuet tapeubloe. Peubloe lé gob hanjeuet, tapeubloe keudroe tapi hanjeuet. Maka organ tuboh jih hanjeuet tapeurjualkan, belikan geutanyoe. Tapi meunyoe ureuëng di Eropa, negara-negara maju, nyan cukup ramé ka. Cukup ramé ka ureuëng watée keuneuk maté jih peugét surat wasiat, dicok organ-organ tuboh nyang na meuguna mantong keu gob. Ha, makanya ureuëng-ureuëng Yahudi, ureuëng-ureuëng Nasrani nyan, watée maté mata ka hana lé ka ijok. Bahkan na keujadian ureuëng Indonesia meuninggai di Hong Kong, trok keunoe watée geubuka keureunda ka hana sapeue na lé. Karena di awak Hong Kong nyan dipeugét lagée awak droe sideh. Habéh icok alat dalam. Trok keunoe ka hana. Karena na organ-organ tuboh nyang mantong udeb. Makanya ipeugah lé awak dokto bak geutanyoe, dan pernah keujadian. Nyoe supaya geutanyoe nyoe untuk beuna iéleumé. Hana tateupeue geutanyoe, naudzubillah min dzalik, na ureuëng-ureuëng geutanyoe kadang. Bak geukak, bak geutak-tak kayée meuteutak teuk aneuëk jaroe. Nyan neucok laju aneuëk jaroe nyan ngon gobnyan jak ba ju bak dokto jeuet sambong mantong. Seulama bék lewat 24 jeuem. Nyan. Jeuet sambong. Asai bék lewat 24 jeuem. Ba ju ngon aneuëk jaroe nyan mé ju keudeh bak dokto. Jeuet sambong keumbali. Seulama bék lewat 24 jeuem. Nyoe ka lewat 24 jeuem nyan han item sambong lé. Hana konek lé. Jadi na ada organ-organ tuboh. Ha, kan, nyang keujadian lagée nyan iba keunan. Ha, kan, maka jih bunoe lagée bunoe tapeugah, na organ tuboh nyoe na nyang 48 jeuem ipeugah lé dokto. Mantong udeb watée lheueh maté sidroe-droe ureuëng. Ha, ya. Lheueh nyan kuburan dipeugah lé awak dokto, nyan 70 thon, na kuburan 70 thon, nyan hana sapeue na lé lam kuburan. Ka dipastikan tidak ada apapun lagi di dalam kuburan. Meunyoe ka na usia kuburan 70 thon. Nah, jadi meunyoe ka na usia kuburan 70 thon, hana sapeue na lé, maka jih hana payah kueh lé. Keuneuk peugét bangunan ka jeuet. Ateueh kuburan-kuburan nyang usia jih ka di ateueh 70 thon. Teuma na sidroe-droe ureuëng ipeugah nyang leubeh. Nyan hana brok. Jadi nyan hana geucok huköm. Jadi nyang geucok huköm jih keupada nyang ramé-ramé, nyang mayoritas. Jadi meunyoe takeuneuk peugét rumoh di ateueh kuburan nyang ka di ateueh 70 thon nyan ka jeuet. Teuma beuna adab cit bacut. Peue beuna adab, watée takeuneuk peugét rumoh tameudoa. Nyan keu ureuëng nyan, peugét meudoa bacut, peugét meusamadiah bacut, lakée idin. Ha, tapi seucara huköm agama ka geubolehkan, meunyoe di ateueh 70 thon. Makanya kuburan bak geutanyoe, nyang kuburan umum, yaitu tidak geubenarkan taseumén. Ha, kuburan umum, hanjeuet seumén. Kuburan nyang jeuet seumén bak harta, bak tanoh droe teuh, tapi jeuet kon göt. Jeuet seumén. Pakon? Karena meunyoe bak makbarah umum, watée trok 70 thon ka jeuet tanom lam asot. Ha, karena sidroe ureuëng ka meuninggai ka 70 thon leubeh ka. Ka jeuet tanom lom. Tanom lom. Jadi hana meusti kuburan geuh nyan 'an kiamat nanggroe sinan kuburan geuh. Hana, asai ka brok geuh nyan ka jeuet keu tanoh banmandum seulama 70 tahun, nyan ka jeuet taseumiyueb ureuëng laén di sinan. Bak kuburan nyan. Maka jih han geubi seumén, memang taseumén kan 200 thon dan tinggai. Ha, nyoe jinoe teuka ka canggih lom geutanyoe bak kuburan, hana boh lé batée. Kajak boh nan. Seumén jak bloe, ituléh nan. Yunus binti Adam, tanggal lahé. Ha, nyan ka taikuti ata gob. Meunyoe geutanyoe nyang geusunatkan kan geuyue boh batée kan? Ha, boh batée. Na lom? Nyoe hana ka jeuet. Ka poh 11. Nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan. Inoe di gampông-gampông kami teunun gampông. Nah, tu, lagèe nyan tu kata gampông cit. Meunyoe nyang kalon binatang. Nyoe binatang peuliara. Binatang peuliara kalau ada tertentu kena denda, kalau binatang sekian. Nyoe mina ureueng nyoe keunoe troh, meureudah. Meureudah péng, keuneuk cit ramé keu meunasah nyoe. Ha, dan sebagainya. Ha, nyoe pertanyaan nyan, jawaban Allah, ban hukum nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Mungkin meunyoe untuk droe lé Teungku Rahmah hana payah geutanyong lé. Cuma mungkin untuk geutanyoe nyang laén kan. Hanjeuet, tidak boleh tu. Hanjeuet tadrop ureueng gara-gara beukhalwat, tadenda ngon péng, ataupun tadenda dengan hal-hal yang meruntuhkan martabat manusia, juga tidak boleh. Ataupun tapaksa untuk tapeunikah, juga tidak boleh. Karena nyang paksa, nikah hanjeuet paksa. Ha, denda péng hanjeuet. Ha, tapeunikah hanjeuet, karena nyan mupaksa. Ha, tidak boleh dia. Ataupun denda dengan hal-hal yang merusakkan martabat manusia. Itu juga tidak boleh. Dan nyan kon adat. Bukan adat. Nyang adat peue? Yue peugleh meulasah sibuleuen. Itu boleh. Yue peugleh parék 2 kilo batée 15 uroe, tiep-tiep uroe, itu boleh. Pi lakée kaméng hanjeuet. Dua alasan. Ureueng kaya hana jeuet keu peulajaran ngon saboh kaméng, meudua boh leumo pih hana jeuet keu peulajaran. Ureueng kaya. Satu. Nyang keudua, meunyoe ka treb that hantom tarasa sie kaméng, akan tajak mita keusalahan gob. Ya, nyoe hana keumah, dong that treb hana tarasa sie kaméng keu awak muda. Payah talum-lum gob nyang jeuet tareumpok. Nyan. Maka jih hanjeuet geutôb peuluang rot nan. Jadi, meunyoe neupeugét reusam gampông, boleh denda, tapi nyang sifat jih, jih keuh bék materi. Yue peugleh meuseujid, yue gotong royong bak meuseujid meudua buleuen, itu boleh. Ha, si A keunoe keujadian gotong royong bak meuseujid seulama 2 buleuen, itu boleh. Peugleh lueng meuseujid, itu boleh. Tapi denda keunong kaméng dua boh, itu hanjeuet. Alasan dua bunoe, ureueng kaya hana memberi pembelajaran, aneuk muda ka treb that hana jipajoh sie kaméng, ka jak lum-lum gob. Jak mita-mita buet. Untuk beumeureumpok sie kaméng, itu han geuberikan lé agama nyang lagée nyan. Ha, lheueh nyan drob peunikah hanjeuet. Karena nyan terpaksa jih. Nikah terpaksa tidak boleh. Ha, hai, hana mupaksa hai kamoe, Abu. Peue hana tapaksa, diyueb karyo. Ka hamok lé ikheun, nyan paksa nyan. Ha, paksa nyang lagée nyan cerita. Man peucit nyang nyoe ban dua belah pihak serahkan kepada wali masing-masing. Ha, jok kepada keluarga masing-masing. Untuk peue keuh lheueh nyan geupeunikah nyan teuseurah bak ureueng nyan. Ha, nyang geu-eu kiban keumaslahatan keudroe geuh bandua lé ureueng nyan. Meunyoe bandua geukalon, oh, göt nyoe kana ka masa geupeunikah. Meunyoe hana ka keuh hana keudeh. Ha, jadi jangan. Ha, kan? Jadi bék tapeugét bunoe denda nyang sifat jih materi. Pakon? Karena até ureueng leubeh brat tertarik kepada yang sifatnya harta. Ha, kan? Nyang jeuet keuh neuyue gotong royong nyoe meuseujid teungoh tapeugét nyoe. Ha, sibuleuen nyoe jih gotong royong tiep uroe bak meuseujid. Nyan hana masalah. Pakon han meudua buleuen. Dan nyan akan jra jih. Ada ureueng kaya akan jra. Sabab pakon hanjeuet geujok leumo. Oh, teukeudi gobnyan na moto geunam boh, kaya luar biasa. Keusalahan gobnyan payah geujak gotong royong sibuleuen. Eh, jeuet. Ha, meusti jak gotong royong. Hanjeuet peupah gob. Meusidroe kan. Sebab meunyoe tapeugah neubloe leumo dua boh, meupeuet ék geubloe. Ha, maka jih tidak boleh. Ha, denda dengan sifatnya materi. Jadi, untuk nyang jeuet keu pembelajaran bagi gobnyan. Ha, nyoe le bak geutanyoe, asai ka drob ureueng ka peunikah. Ha, nyan hanjeuet nyan. Nikah mupaksa. Nikah. Nikah paksa hai mat. Ha, jadi nikah. Na keujadian di Aceh Utara. Keubeutulan nyang keujadian nyan na jak beuet-beuet. Ha, kan ka jiteupeue jih hana imat nikah. Nyan hana iwoe lé, hana imat nikah. Karena ipeunikah lam keuadaan teupaksa di ateueh meulasah. Ka jiteupeue jih nyan hana imat nikah. Nah, hana iwoe lé. Watée geutanyong lé awak, lé ayah nyan, "Pakon hana iwoe nyoe ka lheueh meunikah?" "Hai, pane jeuet ngui keu nikah paksa." Ikrah kheun. Nikah karena paksa, ka jeuet ngui nyan. Ha, jadi maka jih hana imat. Ha. Jadi nyoe kon bék na, kon hana sanksi boh. Kon hana sanksi bagi ureuëng nyang meulanggar norma-norma nyang hana sesuai lam gampông geutanyoe. Bukan hana, ada sanksi kon hana. Dan jeuet tapeugét sanksi, tapi bék nyang sifatnya materi. Nya, bék salah-salah deungoe tu. Ha, nyang bék sifatnya materi. Dan meunyoe materi ureuëng nyang kaya hana jeuet keu pembelajaran. Ha, peugah nyoe droen keunong kaméng dua boh, ipeurintah ju aneuëk buah. Ka intat leumo ka keudeh dua boh. Meujak tali jih. Tapi 5 meter tayue ceumatok dikeue meuseujid, brat mental jih. Ya, maknanya. Jadi meunyoe takeuneuk eu keu pembelajaran, tetap peukheun hal-hal yang sifatnya terkait ngon droe jih. Mungkin demikian, Abu, semua para hadirin yang dirahmati Allah, yang dapat lôn sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi lôn dan bagi awak droen banmandum. Dan nomor HP.